Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil adhari wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdoli ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Al-mukarramun, para alim ulama, para masyayikh, para wakil talqin, wabil khusus guru kita yang mulia al-mukarram Haji Muhammad Ali Hanafi Akbar beserta umi dan seluruh keluarga yang senantiasa kita semuanya ta'zimi, segenap jajaran pengurus Majelis Zikir Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Benteng Suryalaya perwakilan Kabupaten Sumeneb beserta seluruh hadirin wal hadirat ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Dengan senantiasa memanjatkan puji syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia-Nya sehingga kita semuanya pada malam hari ini bisa berkumpul untuk bersama-sama melaksanakan amaliyah manaqib Sultanul Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrah dalam keadaan sehat wal afiah. Salawat beserta salam Allah mudah-mudahan senantiasa tercurah limpahkan keharibaan junjungan mulia baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada segenap keluarga, para sahabat serta para pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ikhwanul akhwat rahimakumullah, adapun susunan acara manaqib yang insyaallah akan berlangsung pada malam hari ini. Yang pertama pembukaan, yang kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an yang akan dibacakan oleh Al-Ustadz Sobri. Acara yang ketiga yaitu pembacaan tanbih akan dibacakan oleh Ustadz Kamarullah. Acara selanjutnya yaitu pembacaan tawassul. Dalam hal ini akan dipimpin oleh Kiai Rahamzah. Acara yang kelima Mangkobah akan dibacakan oleh Ustadz Nadianto. Acara selanjutnya yaitu doa manaqib yang akan dipimpin oleh Kiai Masyhuri. Acara yang terakhir insyaallah nanti akan ada sekapur siri halal bihalal yang akan disampaikan oleh Ketua Majelis Zikir TKN Benteng Suryalaya perwakilan Kabupaten Sumeneb, dalam hal ini Kiai Haji Nur Qadri Wijaya. Hadirin ikhwanul akhwat rahimakumullah, tentu saja acara ini akan berlangsung secara awal hingga akhir, maka dari itulah untuk mengawali seluruh rangkaian acara terlebih dahulu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pembacaan Ummul Quran suratul Fatihah. Yang pertama disampaikan untuk Hadratus Syekh Ahmad Shahibul Wafatajul Arifin radhiyallahu an. Mudah-mudahan karomah beliau senantiasa mengalir menyertai kita semuanya. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Barokah Fatihah selanjutnya kita aturkan untuk guru kita yang mulia yaitu Hadratus Syekh Muhammad Ali Hanafi Akbar beserta umi dan seluruh keluarga beliau semuanya. Kita doakan mudah-mudahan beliau senantiasa dalam lindungan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Barokah dan karomahnya senantiasa mengalir menyertai kita semuanya ikhwan wal akhwat ila yaumil qiyamah. Amin. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Barokah Fatihah selanjutnya kepada segenap wakil talqin, para petugas, para pengurus, serta kita semuanya ikhwan lahwat. Mudah-mudahan kita semuanya selalu dalam lindungan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ala tinggi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Barokah Fatihah yang terakhir kita aturkan untuk Sahibul Hajah menakib pada malam hari ini. Mudah-mudahan seluruh yang dihajatkan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala bi barakatil mukarram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. Iya, selanjutnya kepada para petugas disilahkan melaksanakan tugas sebagaimana mestinya. Akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha
الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ila hadrati Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad sayun lillahi lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbih ini dari Syekhona almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad yang bersemayam di Patapan Suryalaya, Kajembaran Rahmaniyah. Sabda beliau kepada khususnya segenap murid-murid, pria maupun wanita, tua atau muda, semoga ada dalam kebahagiaan, dikaruniai Allah Subhanahu wa ta'ala kebahagiaan yang kekal dan abadi. Semoga tak akan timbul keretakan dalam lingkungan kita sekalian. Pun pula semoga pimpinan negara bertambah kemuliaan dan keagungannya, supaya dapat melindungi dan membimbing seluruh rakyat dalam keadaan aman, adil dan makmur, dohir maupun batin. Pun kami tempat orang bertanya tentang Thariqah Qadariyah Naqsabandiyah, menghaturkan dengan tulus ikhlas wasiat kepada segenap murid-murid, berhati-hatilah dalam segala hal, jangan sampai berbuat yang bertentangan dengan peraturan agama maupun negara. Taatilah kedua-duanya tadi sepantasnya. Demikian sikap manusia yang tetap dalam keimanan, tegasnya dapat mewujudkan kerelaan terhadap hadirat ilahi yang membuktikan perintah dalam agama maupun negara. Insafilah hai murid-murid sekalian, janganlah terpaut oleh bujukan nafsu, terpengaruh oleh godaan setan. Waspadalah akan jalan penyelewengan terhadap perintah agama maupun negara, agar dapat meneliti diri kalau-kalau tertarik oleh bisikan iblis yang selalu menyelinap dalam hati sanubari kita semua. Lebih baik buktikanlah kebajikan yang timbul dari kesucian. Yang pertama, terhadap orang-orang yang lebih tinggi daripada kita, baik dohir maupun batin, harus kita hormati. Begitulah seharusnya hidup rukun, saling harga menghargai. Yang kedua, terhadap sesama yang sederajat dengan kita dalam segala-galanya, jangan sampai terjadi persengketaan. Sebaiknya harus bersikap rendah hati, bergotong royong dalam melaksanakan perintah agama maupun negara. Jangan sampai terjadi perselisihan dan persengketaan. Jangan sampai kita terkena firman-Nya, adzabun alim, yang berarti duka nestapa untuk selama-lamanya, dari dunia sampai akhirat, badan payah, hati susah. Yang ketiga, terhadap orang-orang yang keadaannya di bawah kita, janganlah hendak menghinakannya atau berbuat tidak senonoh, bersikap angkuh. Sebaliknya harus belas kasihan dengan kesadaran agar mereka merasa senang dan gembira hatinya. Jangan sampai merasa takut dan liar, bagaikan tersayat hatinya. Mereka harus dituntun, dibimbing dengan nasihat yang lemah lembut, yang akan memberikan keinsafan dalam menginjak jalan kebajikan. Yang keempat, terhadap fakir miskin harus saling berkasih sayang, ramah tamah serta bermanis budi.
Bersikap murah tangan mencerminkan bahwa hati kita sadar. Coba rasakan diri kita pribadi, betapa pedihnya jika dalam keadaan kekurangan. Oleh karena itu, janganlah acuh tak acuh hanya memikirkan diri sendiri yang senang. Mereka jadi fakir miskin bukan kehendak mereka, tetapi kodrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikianlah sesungguhnya sikap manusia yang penuh kesadaran meskipun terhadap orang asing, karena mereka itu masih keturunan Nabi Adam alaihi salam. Mengingat ayat 70 surat Isra yang artinya, sangat kami muliakan keturunan Adam dan kami sebarkan segala yang berada di darat dan di lautan, dan kami beri mereka rezeki yang ada di darat dan di lautan. Juga kami mengutamakan mereka lebih utama dari makhluk lainnya. Kesimpulan dari ayat ini bahwa kita sekalian seharusnya saling harga menghargai, jangan timbul kekecewaan. Mengingat surat Al-Maidah yang artinya, hendaklah tolong menolong dengan sesama dalam melaksanakan kebajikan dan ketakwaan dengan sungguh-sungguh terhadap agama maupun negara. Sebaliknya, janganlah tolong menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan terhadap perintah agama maupun negara. Adapun soal keagamaan itu, terserah agamanya masing-masing. Mengingat surat Al-Kafirun ayat 6, agamamu untuk kamu, agamaku untuk aku. Maksudnya, jangan terjadi perselisihan. Wajiblah kita hidup rukun dan damai, saling harga menghargai. Tetapi janganlah sekali-kali ikut campur. Cobalah renungkan pepatah leluhur kita. Hendaklah kita bersikap budiman, tertib dan damai. Andaikan tidak demikian, pasti sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Karena yang menyebabkan penderitaan diri pribadi itu adalah akibat dari amal perbuatan diri sendiri. Dalam surat An-Nahl ayat 112 diterangkan bahwa Tuhan yang Maha Esa telah memberikan beberapa contoh, yakni tempat maupun kampung, desa maupun negara yang dahulunya aman dan tentram, gemah ripah loh jenawe, namun penduduknya atau penghuninya mengingkari nikmat-nikmat Allah, maka lalu berkecamuklah bencana kelaparan, penderitaan dan ketakutan yang disebabkan sikap dan perbuatan mereka sendiri. Oleh karena demikian, hendaklah segenap murid-murid bertindak teliti dalam segala jalan yang ditempuh, guna kebaikan dohir maupun batin, dunia maupun akhirat, supaya hati tentram, jasad nyaman, jangan sekali-kali timbul persengketaan. Tidak lain tujuannya budi utama, jasmani sempurna, cagyur bagyur. Tiada lain amalan kita, Thariqah Qadariyah Naqsabandiyah, amalkan sebaik-baiknya guna mencapai segala kebajikan, menjauhi segala kejahatan dohir batin yang bertalian dengan jasmani maupun rohani, yang selalu diselimuti bujukan nafsu, digoda oleh perdaya setan. Wasiat ini harus dilaksanakan dengan seksama oleh segenap murid-murid agar mencapai keselamatan dunia dan akhirat. Amin. Patapan Suryalaya 13 Februari 1956. Wasiat ini disampaikan kepada sekalian ikhwan, tertanda Kiai Haji Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin. Untayan mutiara. Yang pertama, jangan benci kepada ulama yang sezaman. Yang kedua, jangan menyalahkan
kepada pengajaran orang lain. Yang ketiga, jangan memeriksa murid orang lain. Yang keempat, jangan berhenti bekerja meskipun disakiti orang. Yang kelima, harus menyayangi orang yang membenci kepadamu. Ila hadrati Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin Sayyun lillahi lahumul al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim rabbi ighfir li wa li walidayya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zawjihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبين والشهداء والصالحين وآل كل أصحاب كل وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تناسل بينهما إلى يوم الدين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح سادتنا وموالينا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح أئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء الراشدين والقراء المخلصين وأهل التفسير والمحدثين وسائر سادات صوفية المحققين وإلى أرواح كل ولي وولية ومسلم ومسلمة من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح أهل سلسلة القادرية والنقشبندية وجميع أهل الطرق خصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء وغوث أعظم كتب العالمين السيد الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره وسيد الشاب القاسم جنيد البغدادي وسيد الشيخ معروف القرحي وسيد الشيخ الرسقطي وسيد الشيخ حبيب العجمي وسيد الشيخ حسن البصري وسيد الشيخ جابر الصادق وسيد الشيخ يوسف الحمداني وسيد الشيخ أبي يزيد البسطامي وسيد الشيخ بهاء الدين النشابندي وحضرة إمام الرباني وحضرة شيخنا المكرم شيخ عبد الله مبارك بن محمد وحضرة شيخنا المكرم مرشد
شيخنا أمير المؤمنين حضرة الشيخ أحمد صاحب الوفاة تاج العارفين رضي الله عنه، وحضرة شيخنا المكرم الشيخ محمد علي حنفي أكبر رضي الله عن نسورهم وفروعهم وأهل سلسلتهم والناخذين عنهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقرتنا عندك بدعاء الخير شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف من ولد آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى
من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكراب وتقضي بالهوائج وتنال به الرغائب وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكراب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكراب وتقضى به الهوائج وتنال به الروائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الفاتحة الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إلى حضرة الشيخ عبد القادر جيلاني. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du. Dengan asma Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, puja puji bagi Allah pembina semesta alam. Salawat serta salam semoga dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya serta aulia Allah dan para pengikut beliau dari dahulu sampai sekarang dan pada masa yang akan datang. Maka ini sekelumit manakib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Semoga dengan diperingati dan dibacakan manakib ini, yakni riwayat serta sejarah perjuangan Syekh Abdul Qadir Jailani, senantiasa Allah Subhanahu wa taala melimpahkan karunia kepada kita sekalian, terutama kepada Syahibul Hajat keselamatan dan keberkahannya. Semoga dimudahkan rezeki yang halal dan senantiasa kita jauhi dari malapetaka, mara bahaya, dan selalu dilimpahi keselamatan, kesejahteraan dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Semoga Allah menerima segala niat dan maksud kita. Semoga dimudahkan urusan kita, baik yang berhubungan dengan dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Manqobah ke-9, Syekh Abdul Qadir untuk pertama kali memberikan ceramah pengajian di hadapan para ulama Baghdad. Di dalam kitab Bahyatul Asrar diterangkan bahwa pada hari Selasa tanggal 6 bulan Syawal tahun 521 Hijriah menjelang waktu zuhur, saya melihat kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Syekh Abdul Qadir. Lalu beliau bersabda kepadaku, "Wahai anakku, mengapa kamu tidak segera memberikan pengajian pada jamaah pengajian itu?" Lalu Syekh Abdul Qadir mengemukakan alasannya, "Ya Rasulullah, bagaimana saya bisa memberikan pengajian sebagaimana diketahui bahwa saya ini termasuk orang ajam, sedangkan mereka para alim ulama Baghdad yang akan kuhadapi, mereka sangat fasih berbahasa Arab. Coba mulutmu itu buka," sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ditujukan padaku. Lalu saat itu pula saya membuka mulut, kemudian diludahinya mulutku 7 kali oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda beliau, "Mulailah sekarang, silahkan kamu mengajar. Ajaklah mereka menuju jalan Tuhanmu dengan hikmat kebijaksanaan. Berikan nasihat dengan tuntunan, dengan tutur kata yang baik." Setelah itu beliau menghilang dari pandanganku. Setelah kejadian itu lalu aku melaksanakan sholat zuhur. Tidak beberapa lama kemudian saya melihat orang-orang berdatangan dari beberapa arah. Mereka berbondong-bondong menuju madrasahku. Menghadapi kejadian ini saya menjadi gugup. Badan terasa menggigil, dagu menggeletar, gigi gemeretak, hatiku berdebar-debar, dan anehnya lagi mulutku terasa terkunci, tidak bisa berbicara. Menghadapi kebingungan ini, tiba-tiba terlihat Sayyidina Ali langsung berdiri di hadapanku sambil bertanya, "Mengapa kamu tidak segera memulai pengajian?" Dengan penuh hikmat saya menjawab, "Saya menjadi kaku dan gugup, tidak bisa berbicara menghadapi orang banyak." Lalu beliau menyuruh padaku untuk membuka mulut. Setelah mulutku dibuka agar ternganga, lalu diludahinya 6 kali. Saya bertanya kepada beliau, "Mengapa tidak 7 kali?" Beliau menjawab, "Karena menghormati kepada yang lebih tinggi tingkatan kedudukannya, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Setelah itu beliau menghilang lagi
dari pandanganku. Sejurus kemudian badanku menjadi tidak kaku dan terasa hatiku menjadi lapang. Tidak ada sesuatu apapun yang mengganjal. Lalu saat itu pula pengajian dibuka dan dimulai dengan lancarnya. Pada pengajian pertama itu saya memulai memberikan nasihat dengan pembahasan pendahuluan sebagai berikut. Pola fikir manusia diibaratkan para nelayan, para penyelam, menyelam ke dasar segara lautan untuk mencari mutiara ma'rifat. Setelah diperoleh, lalu muncul ke permukaan tepi pantai lautan samudra hati. Lalu para pialang melalui penerjemahnya menawarkan dagangannya, dan mereka membeli dengan nilai ketaatan, ketakwaan yang baik. Firman Allah dalam Al-Quran, pelita itu dalam rumah-rumah atau masjid yang sudah diizinkan Allah menghormatinya dan menyebut namanya dalam rumah itu serta bertasbih di dalamnya pagi dan petang. Ila hadrati Syekh Ahmad Shuaibul Wafatajul Arifin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati sultan awliya wa qudwatul asyaqutum warrabbani wal fisamadini sayyidi syekh Abdul Qadir Jailani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asmi nabiyyikal mustafa wa bi asmi waliyyika Abdul Qadir al-Mujtaba. Tahhir qulubana min kulli wasfin yub'iduna amma syahadatika wa mahabbatika wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syarri biha sudurana wa yassir biha umurana wa farrij biha humumana wa khshib biha humumana wa ufir biha dunubana wa qdi biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha tawbatana wa usil biha hawbatana wa ansur biha hujjatana waj'alna biha minal muttabi'ina li syari'ati nabiyyikal muttasifina bi mahabbatihil muhtadin wa hadihi wa siratihi wa tawaffana bi ala sunnatihi wa la tahrimna badla syafa'atihi wa hsyurna bi zumratihi wa adbahil waril muhajjalin wa asja'is sabiqin wa sabil yamin ya arhamar rahimin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana anzilna manzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa a'tasimu bihamdillah walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakati Musyidina Syaikhul Akbar Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirruh Syaikhul Akbar bin Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Barokah Fatihah yang berikutnya kita haturkan kepada sesepuh kita Ki Haji Kurniadi Wijaya. Semoga amal baik beliau bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Barokah Fatihah yang kedua kita tujukan kepada Ketua Takmir Masjid Riyadatus Sholihin. Kebetulan beliau 1 bulan yang lalu meninggalkan kita. Semoga amal baik beliau bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua kepada kedua orang tua kita dan saudara-saudara kita serta ikhwan dan akhwat yang sudah meninggalkan kita, semoga diterima amal ibadahnya. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Yang saya hormati dan yang saya takdimi Wakil Talqin Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah, yang saya hormati para pengurus Majelis Dzikir Thariqah Qadiriyah Benteng Suryalaya Kabupaten Sumeneb, serta pengurus Yayasan Pondok Pesantren Suryalaya Kabupaten Sumeneb, serta ikhwan dan akhwat Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Kabupaten Sumeneb. Syukur alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana kita diberikan kesempatan sehat dan nikmat serta bisa sempat hadir ke majelis dzikir ini untuk menghadiri acara amaliyah, yaitu Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani dalam keadaan sehat walafiat. Dalam kesempatan kali ini, kebetulan ini di bulan Syawal, kami atas nama pengurus MDTKN Suryalaya Kabupaten Sumeneb serta pengurus Yayasan Suryalaya Kabupaten Sumeneb mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf dan lahir dan batin. Jadi yang namanya manusia itu tidak luput dari kesalahan. Baik kita sesama antar manusia, ada tutur kata mungkin, ada perbuatan mungkin yang kurang berkenan di hati ikhwan dan akhwat. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan yang kedua adalah harapan kami dari pengurus MDTKN bahwa kita sebagai ikhwan dan akhwat, bagaimana kita bisa memakmurkan majelis dzikir yang penuh barokah ini. Jadi ada beberapa amaliyah mungkin yang perlu kita kerjakan, baik itu amaliyah harian, mingguan maupun bulanan. Jadi harapan kami seluruh ikhwan dan akhwat bisa selalu istiqomah dan diberikan nikmat sehat untuk hadir di majelis dzikir ini. Itu harapan kami. Mungkin tidak banyak yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon barokah Fatihah yang terakhir untuk ibunda dari salah satu ikhwan akhwat, dalam hal ini Ustadz Rosikin, yang insya Allah 3 atau 4 hari yang lalu baru saja beliau wafat. Kita doakan mudah-mudahan husnul khotimah
diterima semua amal baiknya, ditempatkan pada kedudukan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oke. Khususan ila almarhumah Juma'ina binti Miskadin. Ridallahu ta'ala wa syafa'at Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dari Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdullah, Syekh Ahmad Syaibul Fadil Arifin, Syekh Muhammad Ali Nafi Akbar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Rabbi yassir lana